Паян Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин Федерацин туризм агентствин ертӳҫин ҫумӗпе Николай Королевпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре туризм енӗпе инвестици проекчӗсене пурнӑҫлас ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ вӗсем. Этникӑлла Чӑваш Ен туризмпа рекреаци кластерӗн инвестици проекчӗ республикӑра тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫланса пырать. Амазони этнокомплексӑн объекчӗсене шута илес енӗпе те ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Паянхи куна илсен нумаях пулмасть хута кайнӑ 15 объекта патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗ шутне кӗртнӗ. Инвестици проектне пурнӑҫлама кӑҫал федераци хыснинчен 200 миллион тенкӗ укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Ҫапла майпа тӗп хулари Мускав ҫыранне хӑтлӑх кӗртме, ҫавӑн пекех автомобиль чарӑнӑвӗсене хута яма, туризм объекчӗсен умӗсене илемлетме шутлаҫҫӗ. Чӑваш Ен Атӑл чӗри проекта хута ярас пирки те калаҫрӗҫ тӗл пулура. Вӑл республикӑра ҫитес ҫул хута каймалла.